Diolch yn fawr i chi ddod. Fel os o dweutha, dwi'n bwriadu cychwyn efo rhyw fath o lle bod fi wedi gofyn gormod o waith at yno lle efo cwpl o gerddi o gasgliad y gadar a dwi'n mwyn cofio'r on pa reidd ar llenys i tro dweutha a dwi'n wedi trio sbio ar YouTube ond dwi'n mynd datgelu llawer dwi'n eitha ffyddiog na nes i ddarllen hon sef yr ail gerdd yn y casgliad sy'n sôn am y cyfnod cyffroes hwnnw ar ddechrau Caerdydd lle mae bob dim yn ymddangos yn wynfydaidd iawn a yn llawn gobaith lle. A mae'r ddau gariad yn y gerdd yn rhyw ddianc am y penwsos. Y gerdd yma di lawr yn y ddinas. Mi iawn meddwn a rhymyn meddwi, heno mi iawn i le ymynu. Awn i'r stesion a mynd ohoni ar y tren hwyr a'r tir yn oeri dan glog o Fabinogi a thrwy dan awn i'n ddiddan yn ddau ddyweddi. Ar lein wledig a thrwy goedwigoedd awn hyd orwel y cyfandiroedd a ras ifanc mynd trwy o'r safoedd a ffeirio'r rheini am ddyffrynoedd. Awn ar antur i wyntoedd heb aros y lleia dros y mwyll dinasoedd. O dan y niwl a thrwy dwneli yn trio rhifo'r holl gantrefi. Awn am y ffin a'r llwybr unig troi'n raddol o ganol clogwyni nes down at fôr sy'n torri fesul ton ei hen ystyron dros ei stori. A phandda'r wawr ar ei hawr orau fel y daeth ar dros y fil o deithiau. Dros wydrau gwyn mi oedwn unau i wylio'r hael a'r awyr olau. A'r tren i'r den mynd â dau dros y tir i le a enwir mewn calonau. Diolch yn fawr.